mo hook ni khamta buthai chikon chikon khai thainai bono research khaijangnai bono khetao charge khaioi bahai ke bono kabang buthai thariman bono tabuk sewoi tai kha kahmo rinai oro gupor bai miski bai hano hampe mis khaioi o jaga kairikha oro phangsa kaikha oro phangsa tongu mo agi no kaikha mo thangka tai oro pongo phangsa tai mo khai bebak hokni phanto kufur blayo busu gonang jat haija thaika oro mo busu gonang phanto kufur mo toro